Tu equipo necesita reparación. Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López, 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. En este tutorial vamos a aprender a cambiar la batería de la aspiradora Dyson SV11. Este proceso es esencial para mantener el rendimiento óptimo de tu dispositivo. Para comenzar, asegúrate de tener a mano las herramientas necesarias: un destornillador Torx T15, un destornillador Phillips y una palanca de plástico para evitar daños en la carcasa. Primero, desconecta la aspiradora de la corriente y asegúrate de que esté completamente apagada. Esto es crucial para tu seguridad. A continuación, localiza los tornillos en la parte trasera del dispositivo. Usando el destornillador Torx T15, retira los dos tornillos que aseguran la tapa de la batería. Aplica una presión firme pero controlada para evitar dañar los tornillos. Una vez que hayas retirado los tornillos, utiliza la palanca de plástico para hacer palanca suavemente en la tapa. Esto te permitirá abrir la carcasa sin rayar la superficie. Si sientes resistencia, revisa si has retirado todos los tornillos, ya que a veces puede haber uno oculto. Con la tapa abierta, podrás ver la batería. Antes de proceder, es recomendable limpiar el interior de la aspiradora con un paño seco. Esto no solo mejora la estética, sino que también previene la acumulación de polvo que puede afectar el rendimiento. Ahora, para retirar la batería, localiza los tornillos que la sujetan. Generalmente son tornillos Phillips. Utiliza el destornillador adecuado y retíralos con cuidado. Recuerda aplicar una fuerza constante, pero no excesiva, para evitar romper la batería o la carcasa. Una vez que hayas retirado los tornillos, desconecta el conector de la batería. Esto puede requerir un poco de fuerza, pero asegúrate de no tirar del cable. Si ves que esto es muy complejo, recuerda que ofrecemos diagnóstico profesional sin compromiso, así como recogida y entrega en tu domicilio. Ahora, coloca la nueva batería en su lugar. Asegúrate de que el conector esté alineado correctamente antes de conectarlo. Una vez conectado, vuelve a colocar los tornillos que sujetan la batería. Asegúrate de que estén bien ajustados, pero evita apretarlos en exceso, ya que esto puede dañar la rosca. Con la batería instalada, es hora de volver a colocar la tapa. Alinea la tapa con la carcasa y presiona suavemente hasta que encaje en su lugar. Luego, vuelve a colocar los tornillos Torx T15 que retiraste al principio. Asegúrate de que estén bien ajustados, pero nuevamente evita apretar demasiado. Finalmente, realiza una limpieza externa de la aspiradora con un paño húmedo para eliminar cualquier huella o residuo. Esto no solo mejora la apariencia, sino que también ayuda a mantener el dispositivo en buen estado. Recuerda que un mantenimiento regular puede prolongar la vida útil de tu Dyson SV11. Si en algún momento sientes que el proceso es complicado o prefieres no hacerlo tú mismo, no dudes en contactarnos. Ofrecemos presupuesto antes de reparar, sin llamadas ni desplazamientos, para que puedas disfrutar de tu aspiradora sin preocupaciones. Ahora enciende tu Dyson y verifica que todo funcione correctamente. Listo. Has cambiado la batería con éxito. ¿Tu equipo necesita reparación? Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio, sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López, 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción.